Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg sawv daws. Ntawm no kuv yuav muaj ib qho xov xwm nyuam qhuav tshwm sim tshiab tshiab nyob rau peb lub teb chaws Nplog, nyob rau sab Mees Hum, Loob Xas lub zos hu ua zos Naj Nyeeb no na. Qhov xov xwm no yog ib tug txiv neej Hmoob pe hu ua Quas Xeem Vwj no tau tag sim neej yam txaus tu siab kawg nkaus na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Tus txiv neej Hmoob no nws lub npe hu ua Qhua Xeem Vwj. Nws yog ib tug neeg haus yeeb haus tshuaj. Yog li ntawd nws thiaj li nrauj poj niam me nyuam, nws thiaj tuaj mus nyob nws ib leeg rau hauv lawv lub zos hauv ua ib tug neeg loj leeb nyob rau hauv, tsis muaj cuab muaj yim. Yog li ntawd nws mus nrog lawv nyob, nws kuj yog ib tug neeg zoo, neeg ncaj ncees thiab, kuj tsis tub sab tub nyiag, kuj tsis ua phem rau lawv lub zej lub zos ntawd, nws kuj yog ib tug neeg zoo kawg nkaus rau lawv lub zej lub zos ntawd thiab. Tab sis tu siab qhov hais tias nws tsis muaj cuab muaj yig, nws tsis muaj kwv muaj tij tsob zeem nws li. Hnub vas thib 1 thaum lub 5 hlis ntuj xyoo 2019 no nws tau tag sim neej rau hauv lawv lub zos no lawm. Yog li ntawd tsis muaj kwv tij tuaj mus pab xauj pab xyuas, tsis muaj kwv tij tuaj mus tha li. Yog li tsis paub hais tias yog vim li cas cov kwv tij Hmoob Vwj thiaj li tsis tuaj ua dab ua qhua rau tus tij laug uas tau tso lub ntiaj teb tseg no lawm. Xyov yog nws yog kwv tij Hmoob Vwj tiag los nws tsis yog kwv tij Hmoob Vwj tiag kuj tsis paub tseeb thiab qhov no, rau qhov nws yog ib tug neeg loj leeb tuaj rau hauv lawv lub zos xwb. Thiaj li muaj ib co poj niam lawv muab coj los mus ua dog ua dig, tu zam ua dog ua dig li no, ces lawv coj mus zais lawm xwb. Yog li ntawd kuv thiaj li muab qhov xov xwm no coj los hais qhia rau peb ib tsoom Hmoob sawv daws. Ntxiv mus tom ntej no hais rau peb cov Hmoob txhua txhua leej txhua tus hais tias nyias yuav tsum ceev faj nyias tus kheej thiab tsis txhob mus ua neeg dog neeg dig, neeg lwj neeg liam, haus yeeb haus tshuaj, es yuav nrauj poj niam me nyuam yus mus nyob yus ib leeg zoo li no. Yog thaum koj ua neeg nyob qhuav ntxhias kuj tsis luaj twg thiab, tiam sis yog koj mus ua neeg loj leeb li no, yog thaum koj muaj mob muaj nkeeg yeej tsis muaj tus saib tus xyuas, tsis muaj tus los tu yus, txog thaum kawg ces yuav zoo li tus txiv neej Hmoob no lawm xwb. Yog li pab hlub nws thiab kuj tu siab kawg nkaus hais tias ua cas peb twb yog ib co Hmoob tiam sis lub sij hawm nws zoo li no ho yuav tsis muaj ib tug tib neeg twg los zeem hais tias yog yus kwv yus tij thiab ho tsis muaj leej twg coj mus ua dab ua qhua li. Yog li ntawd, qhov xov xwm no yog ib qho xov xwm uas txaus tu siab thiab ua ib qho chaw kawm rau peb txhua leej txhua tus txiv neej Hmoob los puas yog hais rau cov poj niam Hmoob nyob ntiaj teb no. Nyias yuav tsum tuav nyias lub cuab lub yig kom zoo zoo, tsis txhob mus ua dog ua dig, txhob mus haus yeeb haus tshuaj, txhob sib nrauj sib tso, txog thaum muaj mob muaj nkeeg thiaj muaj tus saib tus xyuas. Yuav tsum sib hlub sib hwm, lub teb lub chaw thiaj li saib yuav muaj nuj nqis. Thaum ua neej nyob los luag thiaj saib yuav muaj nqis, ho thaum ib pas nqus tsis tuaj li no lawm los luag thiaj saib yuav muaj nuj nqis. Yus thiaj li muaj kab muaj kev, thiaj li muaj chaw txawb chaw rau, thiaj muaj lub paum rau lub ntsis na ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws. Yog zoo li tus kwv tij Hmoob Vwj no nws tsis muaj dab tsi kiag li lawm. Qhov xov xwm no nws ua rau peb txhua leej txhua tus nyob rau hauv ntiaj teb no leej twg los yeej tsis xav pom tej yam zoo li no kiag li. Yog li ntawd, nej sim saib qhov xov xwm no seb ho yuav txaus tu siab thiab txaus hlub mus npaum li cas na kwv tij Hmoob sawv daws. Nco ntsoov hais tias yus lub cuab lub yim yog qhov tseem ceeb tshaj plaws, txhob mus ua dog ua dig, txhob mus quav yeeb quav tshuaj li no lawm nawb mog kwv tij Hmoob. Thaum twg yog hais tias peb ib pas nqus tsis tuaj li no lawm los thiaj li muaj kwv muaj tij, thiaj li muaj neej muaj tsav, thiaj li muaj kab muaj kev, thiaj li muaj chaw txawb chaw rau, thiaj muaj lub paum rau lub ntsis na ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws. Ua tsaug no, ua sawv daws tsaug es peb thaij tus txiv neej Hmoob no txoj kev txom nyem los qhia rau lub ntiaj teb no cov txiv neej uas nws mus poob rau txoj kev txhaum, nws haus yeeb haus tshuaj los yog nws ua neeg loj leeb tsis tsob zeem niam txiv kwv tij neej tsa, thiab nws tsis hlub nws lub cuab lub yig, nws tsis hlub nws tus poj niam ntawm nws ntxhais ko taw, nws thiaj txom nyem li no. Es sawv daws pab hlub nws thiab. Kuv hnov hais tias nws tus poj niam nyob rau hauv los 82, tiam sis yog hais tias nws hnov lawm no thov nws hlub nws tus txiv. Tsis yog tim hais tias yog peb tib neeg ntiaj teb no es nws yog nws neeg lwj neeg liam, yog nws txoj hmoo os. Peb yeej poob kev txhaum, yog leej twg tsis tso kev txhaum tseg ces yeej zoo li no xwb, es thov nws pab hlub nws tus txiv rau qhov muaj ib co me nyuam nrog rau yus lawm thiab. Txawm sib nrauj sib tso lawm los yog nws muaj txoj sia nyob yeej zoo dua qhov uas nws yuav tso lub ntiaj teb no tseg li no. Es lub tsev es no nws nyob ces yog lub tsev taws zoo li no xwb, tiam sis twb tsis muaj zej zog li, tseem yog muab tso rau puag nram lub ntug kwj ha es muaj muaj hav khaub li no thiab, es lub tsev taws zoo li no xwb. Ces tus tswv tsev uas nyob lub tsev taws no nws twb yog muaj hmoo, nws thiaj li tau es no tus txiv neej uas txom nyem no los tsob zeem thiab tau nyob nws lub tsev taws, nws siab zoo kawg nkaus nws yuav tau koob hmoov los ntawm qhov nws tsob hwb tus txiv neej txom nyem no. Lub tsev uas tus niam no, tus niam tais uas nws lub tsev taws no, lub tsev yog lub pem no, thaum nws txoj sia yuav tu thiab nws paub hais tias nws yuav tso lub ntiaj teb no tseg lawm, muab nqa pem lub tsev pem no tawm los mus rau hauv lub tsev taws ntawm no. Es nws txoj sia tau los tag sim neej rau hauv lub tsev taws zoo li no xwb. Tus no yog Qhua Xeem Vwj na, nws yog Hmoob Vwj, xyov nws lub teb chaws nyob qhov twg tab sis mas nws los nrog peb nyob ntawm Naj Nyeeb no, es nws tsis muaj poj niam lawm na, nws txom txom nyem heev na, es peb muab thaij loo fev rau nej ib tsoom txiv neej nyob thoob ntiaj teb no kom sawv daws nrog pom es nyias hlub nyias tus niam tsev na, hlub nim no txhua txhua es kom tsis pom nws lawm es txhob nim no nrauj poj niam es txhob mus ua neeg lwj neeg liam no na. Es kuv yog Hmoob Vaj, kuv yog niam Nruab Pov Vaj na, es nws los nrog kuv nyob es kuv nim no muab nws nqa rau ntawm kuv lub tsev taws no es kuv lab nim no thaj tsob nws na, es kuv yuav hais rau nej ib tsoom poj niam txiv neej sawv daws es tsis txhob, nyias hlub hlub nyias tus nim no poj niam na, thiaj li tsis txom nyem li nws no na. No ces yog nws siab dawb siab zoo tsis lam ua tub sab tub nyiag. Nws los nrog kuv nyob los nws yeej tsis ua tub sab tub nyiag tab sis xyov nws lub teeb tiv huam yuaj kuv tsis paub es nws los nyob ces nws yeej tsis muaj poj niam ces nws los tso txoj sia rau kuv ces kuv muab kuv lub tsev taws no rau nws na es yeej tsis muaj qeej muaj nruas li os ib tsoom me txiv tsev nyob rau lub ntiaj teb no na. Es sawv daws hlub hlub sawv daws tus me poj niam na, txhob muab ntaus na. Txhob nim no thiab sawv daws txhob quav yeeb quav tshuaj na, es kom nim no ua neeg tsim txiaj nyias hlub nyias tus poj niam thiaj li tsis txom txom nyem li tus Qhua Xeem Vwj no na. Es nws txiv nyob qhov twg, saib nws niam nws txiv nyob qhov twg thiab nws tus poj niam me nyuam na nyob qhov twg es tau nrog hnov nrog nim no pom no ces hlub nim no nrog hlub na. Es kuv tsis paub xyov nws nyob rau qhov twg tab sis kuv nim no nyob hauv lub Naj Nyeeb no ces kuv tsuas paub hais tias nws los nim no tso txoj sia rau kuv es kuv yuav nim no pab li pab tau es kuv yuav muab nws nim no thov kwv tij neej tsa sawv daws thiab es pov tseg na, es sawv daws pom no ces thov cov txiv tsev hlub hlub cov niam tsev kom nim no hlub li hlub tau na, txhob ua li no lawm thiaj tsis txom txom nyem os. Es nws txom txom nyem na, nws txom txom nyem tsis muaj neeg nim no hlub nws li, nws thiaj tuag tsis muaj qeej muaj nruas na, tsis muaj leej twg li na, es nws txom txom nyem heev os. Es poj niam los ua tswj kab os, poj niam lawv mus txua txiag los rau nws lawm na. Hais rau nej ib tsoom me txiv tsev na, poj niam txhoov nqaij ho poj niam zov na. Nej saib tag nrho pawg ntawm no yog poj niam tag nrho xwb, poj niam xwb na. Nej ua tsaug ntau, nej hlub hlub na, nej hlub hlub tus Qhua Xeem Vwj no na, es tsis paub. Tej poj niam tsis tau noj tsis tau haus los yuav mus ua tej nkaib nws xwb. Tuag tau ib hnub ib hmo no yeej tsis muaj qeej muaj nruas li na, cov me nim no txiv tsev, es hais rau nej nyob thoob qab ntuj no yeej tsis muaj neeg taw kev, yeej tsis muaj qeej muaj nruas li, peb tsuas yog zov xwb na, tsis paub nws caj nws ces tsis paub nws dab nws qhua li ces peb yeej tsis ua dab ua qhua rau nws li na, es peb tsuas yog yuav ua ib hwm tiag rau nws kom av txhob npog nws qhov muag xwb na. Es hais rau nej paub cov me txiv tsev, es nyias hlub hlub nyias tus me poj niam na. Cov me txiv tsev, niaj hnub mus ntiav nqaib rau txhua txoj kev es ntshai tsam cua hlob es nim no tsis ncaj taus na, es nrog hnov. Es nim no tas luaj twb tsis ntshai npaum li es nim no tsam cua tsis ncaj taus xwb no, es nrog hnov na, txom txom nyem heev na. Es nim no muaj lus ua tsaug ntau na. Ua ntsis tsaug. Peb Hmoob ces yeej ua cov zoo li no ces ib txhia nws tsis muaj kev hlub loj, nws kuj xav tias tim nws txoj kev txom nyem, kev siab phem, kev lwj kev liam nws thiaj tuag li dev li npua li no. Tiam sis yog cov muaj kev hlub loj ces ntshe yog nws txoj hmoo xwb, sawv daws pab hlub. Yeej hlub nws kawg nkaus li, tsis pom qab yuav hais li cas, rau qhov tsis paub nws caj ceg, tsis paub nws niam nws txiv, tsis paub nws lub zej lub zos, es leej twg muaj tus tub hu ua Qhua xeem Vwj, tsis paub nws niam nws txiv lub npe, tsis paub nws lub zos, yog leej twg muaj txog tus tub hu li no no ces paub qhia rau nws paub hais tias nws tus tub tau tso sawv daws tseg rau lub ntiaj teb no lawm no. Yeej tsis muaj leej twg li, txom nyem kawg nkaus li os cov txiv neej Hmoob sawv daws tag nrho kwv tij neej tsa. Yog peb hlub los ntawm Vajtswv txoj kev hlub ces pom tus tib neeg no yeej hlub nws kawg nkaus. Nws tuag yam tsis muaj hej phum uas nws niam nws txiv yug nws los ib zaug hauv lub ntiaj teb. Yeej hlub nws kawg nkaus li, yeej tsis yog tim nws txoj hmoo li os, tim tib neeg txoj kev txhaum xwb. Yeej tsis muaj ib qho nyiaj, tsis muaj kwv muaj tij, tsis muaj niam muaj txiv, tsis muaj txheeb muaj ze. Tsis muaj leej twg ces muab poj niam ua tshwj kab ces poj niam ua tshwj kab ces kawg tua tau qaib xwb es tua qaib coj los xyaw zaub xwb. Twb tsis yog qaib loj thiab tsis yog qaib phaj xwb thiab. Na es sawv daws paub txog hais tias txoj kev txom nyem yog zoo li cas, vim yog hnub txheej thaum i peb poob kev txhaum rau lub ntiaj teb es nim no peb thiaj poob tej kev txom nyem li no. Yog leej twg paub lees kev txhaum ces yeej zoo lawm, tiam sis yog nws tsis paub txoj kev txhaum thiaj coj nws mus zoo li no. Es yeej hlub nws kawg nkaus li, thov ua Vajtswv tsaug. Ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws thiab cov uas thawj coj Hmoob sawv daws, nej saib qhov clip video no thiab nej pom qhov xwm txheej no, nej txhua leej txhua tus ho xav li cas rau qhov clip video thiab qhov xwm txheej no? Xav kom peb tsoom thawj coj Hmoob sawv daws ho los nrog xav seb qhov no peb yuav daws mus li cas qhov teeb meem zoo li no. Puas tsim nyog peb muab tso tseg zoo li no xwb los yog peb haiv Hmoob yuav tau sib pab los mus daws qhov teeb meem zoo li no? Txawm hais tias tus tib neeg no nws tsis tseem ceeb lawm los nws kuj yog ib tug Hmoob thiab. Txawm nws yog ib tug neeg ua loj leeb xwb los nws yog peb ib tug me nyuam Hmoob. Thov sawv daws los nrog xav seb qhov no sawv daws ho xav pom zoo li cas thiab hais txog ntawm qhov video no. Yog hais tias peb cia li muab tso tseg zoo li no lawm xwb ntshe luag lwm haiv neeg luag yuav saib tsis taus peb thiab luag tej yuav nyob ib cag luag peb. Thov nej ib tsoom Hmoob, tsoom thawj coj Hmoob sawv daws los nrog xav seb qhov no peb yuav cia xaus li cas. Ua tsaug ntau.